Drolleta coma èra a l'escòla primària. Vesètz un aire quand même un pauc, sai pas ieu, un pauc inquiet, eh? Dejà, sai pas ieu. Dejà, la vida èra belèu pas evidenta. Èra pas un long flume tranquille, coma dison l'autre. I aviá dejà qualque souci, belèu. Una inquietud metafisica, direi. D'ans a la sortida de la guèrra. Donc Fèlix Castan, Pèire Lagarda, Coudou, Pèire Bèc, que moriguèt i a un an a pena, que daissèt una òbra considerabla tanben, de filologia, de literatura. Ah, en literatura, ba faguèt en gascon, èra gascon, el. Enric Espiu, Robèrt Lafont, que n'ai parlat, Bernat de Lesfargas, qu'es un poèta, Manciet, que n'ai parlat tanben, poèta gascon. Cantalausa, qu'a escrit tanben de causas e qu'a revirat, qu'a fait lo primièr diccionari quand même totalament en lenga d'òc, unicament en lenga d'òc, que revirèt de causas coma l'òbra de Kipling, lo libre de la jungla, que revirèt los quatre evangèlis, que revirèt, enfin, una quantitat de causas. L'èrba d'agran es una salopariá. Pas possible de la derrabar, pas possible de la tirar. Voilà, cal far coma ieu, palavejar la tèrra a la man, e talèu que vesi un tròç d'aquela salopariá, lo tirar, perque autrament, tant que n'i a un bocin, tornarà a sortir. Alara, que pòt èsser l'èrba d'agran? L'ai culhida. Mas ont? Sus la crotz del paure mòrt. L'ai brandida als quatre caires del meu òrt. Aquí fa lo contrari del jardinièr. Lo jardinièr arrapa tota l'èrba d'agran que pòt e la fot al fiòc. El la brandís. E lo grand vent de la misèria l'escampilha sus la mia tèrra. Donc, soi ieu, i a lo mòrt, i a lo meu òrt, i a la mia tèrra. E aquí on s'adreça a vos, a vosaus. Qual es vosaus? Amb lo vòstre sègle de l'aram. Que venga pas, que venga guèrra, coma avèm vist tot ara dins lo tèxte, reis, emperadors, bon. Que venga pas, que venga guèrra, semeni ieu l'èrba d'agran. Aquò vos daissa soscaire? La lenga, non. Eh? La lenga, si. La lenga es pas la lenga. Perqué pas de la lenga? El mateix semenava l'èrba d'agran? El mateix? Se consideram qu'efectivament es una metafòra, aquela èrba d'agran, es la metafòra, coma avètz dit, de la lenga. Supausi. Perque, agachatz, l'èrba d'agran, ieu l'ai culhida sus la crotz del paure mòrt, es a dire que la lenga l'ai apresa dels aujòls. Per exemple, de ma maire, nascuda a Balsà, d'ont sortiguèt l'escrivan que cambièt de nom, Honoré de Balzac. Voilà, es d'aquela familha. Donc, la culhiguèt suls pòts de la generacion passada. E ieu l'ai reculhida. E l'ai brandida als quatre caires del meu òrt, marrida grana, marrida grana, non pas per ieu, mas per París, coma vosaus diriatz per Madrid. Català es una marrida grana, non? Si, si, per Madrid. Coma nosaus, supausi, per París. Donc, l'ai brandida als quatre caires del meu òrt. Lo meu òrt es mon país. Mon país. La mia tèrra, la tèrra d'òc. Donc, aquela marrida grana, qu'es la lenga d'òc, justament, l'ai semenada pel biais de çò qu'ai escrit, de ma literatura, de mon òbra. Enfin, va ben atal, eh? E donc, ara se revira del costat de los que considèran belèu qu'aquela grana, justament, es una marrida grana, e que fan, que menan lor politica, lor politica d'aram, es a dire lor politica dura, Politica de mèrda, se volètz, perque la guèrra de 14, quand même, a chaplat tota la joventut occitana, o cal dire, aquò tanben. Donc, a vòstre sègle de relam, que venga pas, que venga guèrra, m'ocupi pas de çò que fasètz, ieu semeni l'èrba del gran, es a dire, ieu buti mon òbra. Donc, vesètz que l'interpretacion me sembla que ten la rota. Donc, considerat atal, aquel poèma, ben, es un poèma de militantisme. Es de poesia engatjada al servici d'una causa, d'una lenga, presentada, e d'una literatura, naturalament, presentada aquí, sus la metafòra de l'èrba del gran que se pòt pas derrapar, donc per dire tanben los poders d'amont, derraparetz pas jamai nòstra lenga. Es coma la gran, lo volètz derrapar, tornarà butar.